Pathen in, Messiah hung masanga hi Eliyahu kahin sol ding ahi ati chu. Tulaiya hi naosunat he ho. Nupi ten naosunat het pau ho na. Anao nei masanga ahung kisan pa ho, ahung ikhat pa ho, nao hung pot masanga, na asah pa ho. Ipi kiti ham i vet na. Chirim kiti ahi chu. Tulai modern Ivrit na chu na. Modern Ivrit na chu chirim kiti ahi chu. Ahivanga Tehillim abung achang chet chu kahet ta ahi a. Chevlei Leida, Tisha Chodashim ti ho. David lengpa in, numei in lhakhu nao avop in, hi gancha hi tabang gancha jong chu lhakhu nao avop in ti ho. Kiseina khat um ve ta, Sama. Abung achang chet chu kahet ta ahi a. Hicha khu naosunat pa khu numei in Chevlei Leida ati chu. Chevlei Leida chu ipi ham ti ahile, Chevlei Leida chu tulai khanga chirim ati pau. Nao hung kipeh pa ho. Apen masanga na thuh pa ho na. Hung na cheh cheh, hung na cheh cheh, anat lai sia chu ahoi tin ahi chu, hung pot ding nai lam tin ahi chu. Hilou a. Naosunat ahetna hile hung pot ding nai lam tin ahi chu. Anat lou le chun peng nailou ding tin ahi chu. Ahung nat kalsi chu, ahung kiseh kalsi chu, ahin he kalsi chu, peng ding ahitai tin ahi chu. Hitobang ma chu Messiah hung ding kon jongle Chevlei Leida nupi naosunat banga hi leiset chung boi kit a hung boi ding ahi ati chu. Yetzer Hara jong ahat na hat ding ahi ati chu. Na thilpha bol jouse, na thilse bol jouse jong chu aphalam tabanga hung kilang ding ahi ati chu. Hilou. Aphalam tabanga hung kilang ding ahi chu. Sabbath ni na imut jong chu kate thilpha hi chu le em nati chu. Kikhop lap lou le ana imut chu thilpha hi o. Alou thei lou chu la. Ajeh chu ipi ham iti ahile, eiho dinga hi alou thei lou ahi chu. Eiho dinga Sabbath ni beh beh a hi Torah isim diu chu alou thei lou ahi chu. Nikho danga niseh a asun ajan a Torah hin topi a, Gemara hin topi a, Halakha hin topi a, Lekha hin simpi a, Parashat Hashavua hin sim a, na, hapta lhung kei kei ahile chun Sabbath ni a naimut thei chu. Nakichol thei chu. Nang nei eiho ahile, Sabbath ni le, nikho dang le na kitong ahi chu. Na kitong a, in hung lhun le, minute 10 cha jong, Torah kisim lou hile chu. Phone vet ding toh, kibui ding toh. Phat kinei lou ahi chu. Phone vet vet na a chu imut hung soh ding, cha kimu ahi chu. Jingkah le alarm ni vei thum vei kiginsah kit ahi chu. Hiche chu kihin tin. Hapta lhung kei a Torah nasim lou ahi chu. Achuti ahile Sabbath ni beh beh chu nasim ding ahi chu. Koite dinga chu Sabbath ni a imut ding mitzvah ham tile hapta lhung kei a Torah sim te dinga. Achuti ahile hapta lhung kei a natong te dinga chu Sabbath ni sunsun chu Torah sim phat ahi chu. Chea chu imut nom dehset ahi chu. Mi Satan ngol lou chu la, Satan chu chia chia chu. Na thilbol jouse chu aphalam a ahin gelsah ding ahi chu. Thilse nabol jong chu, mitzvah loupi tah bol dan a nahin gelsah ding ahi chu. Hichan geiya chu Chevlei Mashiach. Mashiach hung masanga nupi naosunat. Ahung pen ding kona naosunat tabang hung hi ding ahi ti chu. Nasa ding ahi chu, Yetzer Hara nasa ding. Ichonsetna jong nasa ding ahi ti chu. Chea chu kihambol tinten ngai. Ilhuh manchah ngai e ti chu Rabbi Nachman in. Rabbi Nachman ipi asei em tile houbol kiti jong hi robot tabanga bol ding ahipoi ti chu. Lhuh man domdom ngai e ti chu. Lhuh manchah domdom ngai e ti. Itahsa thu thu nung ji ding ahipoi. Lhuh jong manchah ji domdom ngai e ti chu. Kutu nung ga gel leu chun Sabbath nia chu na imut chu nomna chu. Natahsa lel jeh a na imut ahi chu. Nalhuh mangcha tang. Nalhuh mangcha le chun thilpha hi diu, phalou hi diu. Nachihna nan manchah ahile, nahet mama jing ahi chu. Abang khat loi chu, hena sasa imong dimsetna chu. Amasa isei u chu la khatvei pi ta. Yaakov Haran gam a ahung a chu. Ahungna lampi a chu. Ahung masanga hi kum 14 Shem toh Ever Yeshiva a Torah ajil e ti chu la na le. Hiche a chu kum 14 sung chu imu poi ti chu. Kum 14 sung mihem khat imut lou ding chu ithei lou ahi chu. Hiche a kona najil doh ding chu ipi ham ti ahile, hiche a kona chu Yaakov chu eimu lou ahipoi ti chu imu ahi chu. Eimu na ahile ipi jeh a eimu poi ati thei ham. Har Moria lhanga jan khat ahung gih a, sung ho akhap nilhah chu. Hiche ni chu kum 14 jou a akhatvei imutna ahi ti chu Midrash in. Rabbi Moshe, Be'er Moshe lekhabu a chu, Rabbi Moshe Me'ozerov in, ipi ti asei ham ti ahile, eimu e ti chu. Ahivanga ipi jeh a imu lou a kisim thei ham iti ahile, mihem khat chun ka imut ding, ka imut hi ipi jeh a ka imut ding ham, ka Torah sim, ka lunglut theina dinga imu kahi. Nati a, nahung tho teng le, Torah naphohdoh a, Torah nasim tahbeh ahile, na imut sung chu Torah sim a kisim ahi chu. Pungkal ijat na imut ham, pungkal 8 na imut dong chu, pungkal 8 Torah sim a kisang ahi chu. Aloupi dan chu. Hiche chu business bol thei chu. Nale. Pungkal 8 tahbeh sim ding le chu najo lou hel ding ahi chu. Hia chu ipi nabol dem, na imut ding, na imut ta hijongle atho la, na imut lou got ngai ahi chu. Na imut ding, na imut nahung khah khah le, shiur a nache ham, ahilou le, Torah nasim ham. Halakha najil ham. Nabol ahile, na imut sung sese jong chu Torah sim a kisim ahi chu. Hoilai kimu am. Taona a. Na imut sung sese jong chu chelek Torah, Torah chelek chu ipi ham. Chanvo. Torah chanvo a kisang hen kitina chu hoiya kimu am. Torah chanvo sunga kisim tha hen. Torah chanvo sunga kisim tha hen ti chu hoiya kimu am ti ahile, Kiryat Shema al Hamita, imut ding kon taona a khu. Imut ding kon taona a Hamapil Heflei itiu khu na. Baruch ata Hashem Eloheinu melech haolam, Hamapil Heflei Shana al einai me'ut noma me'af al apai ume'il lishon bat ayin, vehi ratzon milfanecha Hashem Eloheinu ve'Elohei avotenu, shetashkivenu leshalom. Chamdel in nei imutsah in lang, veta'amidenu lechaim tovim, nang katho kit tin le chamdel in shalom tah in nei thosah kit in lang, veten chelki betoratecha. Ka imut sung sese jong chu, Torah, ipi tah nasei chu. Torah chanvo hihen ti ahi chu. A proof um ta chu la Kiryat Shema al Hamita chu. Hijeh chun na imut jong chu Torah sim a hung kisan theina dinga chu nahung tho tenga pat, nahung tho a pat a Torah a nakisah boi ding tin ahi chu. Nahung tho tho le red label nahol ding lou, black label nahol ding lou. Hijeh chun tuni mincha mang lou jong nadimset nahilou. Ahile tun. Hichea chu Yaakov Avinu chu veleu chun. Eimu lou ahilou ahi chu. Imu mama ahi chu. Ipi jeh ham tia ahile, tua isei bangma chu abol ahi chu aman jong. Tholhah le, Torah sim ahi chu. Ahile, hiche ho jouse, hiche chu Be'er Moshe Me'ozero hi a, Midrash dungjui hi a. Simple dungjui a chu hile, eimu poi ti chu. Simple dungjui a chu imu lou chu, ipi jeh a imu lou ham tile, kum 14 sung, Rachel toh Rivka alo sunga chu, na. Kum 14 sung mama lo kit chu na le. Hiche chu, hiche alo sunga, agenthei thuhna ding jouse chu, chulanga training abol ahi ti chu. Ipi jeh ham, tia ahile, Am Israel phung 12 hi Lavan khut na um ahi ti chu. Lavan khut na um intin, Lavan khut na pat a chu ladoh ngai chu. Am Israel lhagao chu. Ladoh ngai ahi jeh a chu training abol ahi chu, kum 14 jen jen chu training abol ahi chu. Achate ding jeh a. Achate ding gelna jeh a aman kum 14 imu lou a Torah asim ahi chu. Ahile, hichea hi, veleu chun. Hoiya pat na chu hung kilheh, hung kikhut lheh hon am, iti ahile, kelngoi achin chu, nanga ho chu pol intin, keia ho chu kang thingset intin, ahilou le vom thingset intin, atina ho a chu. Hichea chu kikhut lheh hon ahitai ti chu. Hoiya kihe am, Am Israel chu chon. Hachoni ti chu Pathen in, ka kelngoi hon te, ati chu. Am Israel chu. Ka kelngoi hon te, tia isei u chu na, Am Israel te chu. Achuti ahile kelngoi a pat chu Am Israel te lhagao pa chu kikhut lheh hon ta tin ahi chu. Anung lahpi kit na chang kit thotho na chu. Hicha chu vele chun Yaakov in Yosef jong chu asopite velha dinga asol a jong chu na. Ma shlom achim, na ute, na sopite damdam hinam kaven lang. Kelngoi hon te jong ma shlom hachon, ti chu. Kelngoi te koma ma shlom khan ati kha uvam? Kiti kha lou ahi chu. Ipi jeh a ma shlom hachon ati ham ti chu. Am Israel te ho chu. Na. Am Israel lhagao um ho loi chu. Kelngoi tahtah chin diu hinam kihe dih lou ahi chu. Hiche a chu, hiche ho chu kave kol lang, pha pha u hinam, dam dam u hinam, ti kaven ti chu. Hia kona chu business hoitah kahil u nahiuvin tin. Nabol hoilou leu vang chu kahet talou. Achu neimut uva hijongle, nahung tho tengle, pungkal khat beh beh. Torah naga sim uva hile, neimut sung sese chu Torah sim a kisim ahi chu. Loupi dan chu ve ta. Pathen in eilungset dan u chu. Lampi hoi hoi eihil uve chu. Hiche ang chu i kihetmosah kit ji nalai uve chu. I thaset kit ji nalai u.